Oke guys, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ketemu lagi bareng gue Ceng channel ya. Nah guys ya, kali ini gue mau unboxing ya guys. Kita kedatangan paket lagi. Paketnya itu adalah dompet ya guys. Ini dia. Gue dapat dompet dari CDID ya guys, dengan harga cukup murah ya. Ini gue dapat dengan harga yang ini 28.400, terus yang ini 31.400 ya guys. Super murah ya guys, murah banget. Oke, langsung aja kita unboxing ya guys, ini dompet. Ya, mudah-mudahan ini bisa menjadi informasi ya buat kawan-kawan semua yang ingin beli dompet ya guys. Pokoknya jos ya, mantap. Jangan lupa juga subscribe guys, subscribe. Kita unboxing yang ini dulu guys ya. Kita dapat apa aja ya. Ini dompetnya guys ya. Kita unboxing seperti apa ya. Oke. Yang satu dapat dari Serpai, yang satu lagi dapat dari apa ya, gue lupa ya, soalnya ini bukan punya gue guys, punya teman gitu ya. Itu dia guys. Wih keren guys, tuh kayak kulit buaya ya, tapi gak tau kulit buaya asli atau enggak ya. Coba kita lihat. Oke. Nah ini dia guys ya, ada kertasnya, collection series ya, collection series. Lalu ini dompetnya guys, ini dia bahannya guys, kayak kulit buaya tapi kayaknya sih bukan ini apa ya. Untuk kualitasnya sih bagus, tapi gak tahu keawetannya guys ya gitu, kalap atau apa ya. Ini tuh kayak plastik ya. Nah ini dia guys yang pertama. Sekarang kita unboxing yang kedua. Ada anak-anak guys. Ini yang kedua, kita unboxing lagi. Yang kedua seperti apa ya, dengan harga cukup murah guys, di bawah 40.000 ya guys, di bawah 40.000 kita sudah dapat dompet guys, dompet. Dan yang ini, yang ini sama juga guys tuh. Ini juga sama guys ya. Coba. Ini guys, collection series. Sama guys ya, cuma beda harga doang. Yang ini harga 31.400, yang ini 31.400. Yang ini harga 28.400 ya guys. Katanya sih yang satu dari Serbai, yang satu bukan gitu guys. Tapi kayaknya sih bahan sama aja guys ya. Coba kita lihat lagi. Cara bahan. Nah guys, bisa agan-agan lihat ya dalamannya. Kayaknya sama aja guys ya. Oke guys ya. Mungkin itu aja dulu unboxing dompet kulit, tapi kayak bukan kulit ya. Entahlah. Ini guys, time unboxingnya udah selesai. Kalau mau beli, mudah-mudahan linknya gue bisa taruh deskripsi ya guys. Nanti gue tanya sama temen gue dulu. Kalau linknya ada, nanti gue taruh deskripsi ya guys, kalau agak mau beli gitu. Yep, thank you for watching. Banyak udah nonton. Kalau suka boleh like, comment, share, dan subscribe ya guys. Pokoknya just ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys. Semuanya just. Bye. Dompet.